Israel le United States ruina Iran tei 28 February puinei hei bomb kei pui gan khou hei, bomb hei tingriu kumna Iran khou riu kei pui gan khou hei leader gay gaymei azuh thei the, Iranmei mansei hei azuh thei the, infrastructure azuh hei kasi the tabui zaeng khou ruina Iran ruina khum khang pat dat the, retaliate sw pat dat pui gan khou hei mpeyna kabu kacheimei ni nai the. Kumna asei tuang video hei February 28 khou ruina March 13 phau pui nungc khou akumhmei thiak khou Iran ruina khum khang pat dat cho twmei tuang list by list operation charuk dugay nai mi ti hei asei thei than thiak puni. Heikumna rih hei sw bam kani kum di he, samei kiu thu ai dra ne video ni upload sw kan e. Aniu hei rih thak ne tui tei aniu tuang demand kathumh hei nangniw accept sw pui tei. Number one khou thu tabui cho twpui gan khou hei Iran khou hei US le Israel kanei hei bomb kaina sw kasi kasaloumei building, government tuang building, school, infrastructure, hei zu kasi kamei guay ti hei nang nei ruina khap dat ro, nang nei ruina mi ta kasiamna khang syan ti dat ro, or nang nei ruina kasiamlou dat ro. Number one, number two ruina tabui cho twpui gan khou security guarantee tiu samei kiu thu Iran ta tabui bui bam sini attack sw dat ni thu mak khe twmei tuang promise hei hi guang o, thundauh future khou ni, generation khou ni, kin kin ni. Number three khou ruina tabui cho twpui gan khou hei Iran ruina nuclear program sinthau bammei, missile tuang program azuh sinthau bammei guay tei aniu hei right tio, aniu hei full right tio khou ti hei baibaihmei na ruina interfere sw khang nuh rau rio twmei tuang demand kathumh hei nuh tho. Kummei tui tei aniu hei rih thak kani the twna demand sw bammei tei nai e. Tiki thu US ruina thu no, tabui nungc na sina mi hei nuhmei tuang ram mak ge, impossible. Kamei na ram mak ge samei country azuh ruina ni impossible sa kan e. US ruina samei thu total surrender sw o unconditionally. Kai the kummei tui tei rih hei luai mak ge asei, duran hei, heikumna takei bammei, mi takei bammei lam hei 28 February puinei khou ruina March 13 asei phaumei lungc khou takei bammei tuang lam hei katina kathai zauc khou. Kadai swna Iran ruina US le Israel ta attack sw patmei lam na de asei hei. US ruina Israel ruina Iran ta attack swmei lam hei sa ni thu mak ge. Number one khou thu US le Israel kanei hei 28 February nei ti hei bomb Iran khou tingriu kumna riu kei pui gan khou hei Iranmei nunc mansei azuh thei the, kabu kachei the, kasi kasa the, tabui zaeng khou ruina Iran ruina Operation True Promise 4 samei hei launch sw the. Mi tuang operation hei kadai swmei e. Kading akhatna khou hei kaniw hei khum khang pat du tuang e. Mi tuang Operation True Promise hei 2024 khou ruina kahouhlou tuang the. Heikumna series 1 by 2, 1, 2, 3, 4 kei tuang e. Asei dawlan 2026 khou thu Operation True Promise 4 e, theikum tei 3 e. Mi tuang operation zanc khou Iran ruina Israel le US tei kap pat dat pui gan khou hei, khum khang pat dat pui gan khou hei, Israel khou kazanc tatmei tuang centre Tel Aviv samei le Haifa sapui bam khou hei target tei sw the. Khoutei hei mpeyna kap khai the building gay gaymei. Hei nana mana US mei tuang sipai camp gay gaymei Gulf country azuh khou Qatar, Kuwait, UAE, Bahrain khou naimei ti hei kap taw the, kap khai pat the. Mi tuang operation hei kadai swna tabui khang cho twpui gan khou hei Israel le US kanei ti hei khum khangmei tuang e twmei tuang e. Heikumna number two khou ruina tabui cho twpui gan khou hei Middle East khou nai bammei Americamei tuang military base sipai camp hei zu tei sw khai khang ruina sw tuang e. Number two ruina tabui khang cho twpui gan khou hei Iran ni missile tuang technology hei kauh bam de twmei tei lian zut khang e tei. Aniw hei mei phauh ngammei chi twmei tei nangniw thay ro twna ping diu khang ruina sw tuang e. Sa mi tuang Operation True Promise 4 hei launch swmei hei. Kumna mi tuang Operation True Promise launch sw pui gan khou hei tabui bui khusw kulai sinsw cho twpui gan khou hei number one khou thu cruise missile twna kaw e. Cruise missile samei tabui cho twpui gan khou hei cruise missile samei thu mi hei missile makhan akhat e. Tabui khang cho twpui gan khou hei kandih akhat thu target chapchana computer rui sinana target swlouna nang kandih khou kap pat pui gan khou hei computer khou tei targeted swloumei tun ti hei keylou khang e da. Hei the, heikumna ni khat nungc khum khang pat dat pui gan khou hei Iran khou ruina chapchana computer sinana ni icham chamna sa pui gan khou sa tuang e da. Simple sw liang pui gan, simple sw liangmei lei khou sa pui gan khou hei computer sinana chapchana target louna nang ruina tidat kei nimei tun ti hei target swlouna mei tuang missile kap patna sampey ngana mei tun ta keylou tuang si. Tabui tun cho Israel khou kadai swna Tel Aviv le Haifa sapui bam khou. Mi hei country azuh hei takan pat tuang de, Iraq takan pat re, Syria takan pat re, Jordan takan pat tuang de. Mi hei naphayna tisam nuh e twna sa e. Mi tuang bomb na phayna kum sam pey ngana target tei tang khang e da. Khou hei aniu thaylou nimei ruina missile samei hei bomb ra mak ge, bomb kahak ra mak ge. Tiki thu missile samei puat ruina bomb ta phungc tat tuang se. Missiles lungc khou hei bomb ni fix rou tuang the, warhead twna kaw e na. Example sa pui ganv khou hei gari kahak hei mansei ra mak ge, tiki thu mi tuang gari hei mansei phungc tat tuang. Hei ti kumna mi tuang missile samei hei bomb phungc tat tuang se. Target tatlou nimei twn destination tw ni mi tuang missiles ruina phungc tat tuang. Pukhay nimei tu missiles tamei na, pukhay nimei tu bomb dina, bomb samei bomb part khat bai nai dina ni. Hei ti da missiles ta bammei hei. Mi tuang missiles khou tei bomb fix rou tuang. Mi tuang missiles tu bomb na phungc tat tuang de, pukhay mak ge. Tiki thu pukhay pat pui ganv khou thu kamei ni kumna puk kazauh zut khang the. Hei tei cruise missiles twna kaw e. Akhat ruina mi tuang True Promise khou sinswmei hei ballistic missiles twna kaw e. Ballistic missiles samei kiu thu target hei Israel khou lou the. Kap patmei ruina Iran khou. Kap pat rang kap pat hei khouna na na phayna tam mak tuang. Kamei tu u space tikap tang kaw tu u tu kap ku na target twn tei tidai kei da tuang se. Tabui target cho pui ganv khou computer base ti hei ke. Computer khou operate swna target twn tei madai ngana tidai kei da tuang e da. Akhat ruina khou hei drone hei sinsw e. Tabui drone cho pui ganv khou hei Shahed suicide drone twna kaw e. Mi tuang drone kin the Iran ruina sinswmei asei dawluan Operation True Promise 4 khou hei. Khan zauc kaniw tu u tu Iran ta dungc bam kani de, tiki thu heikumhmei drone diu patmei thu Israel thu du pat, Kuwait khou du pat, ramei tei Qatar khou du pat, Arab mi tuang country azuh khou du pat ta bammei zauc tiu. Kaniw dungc bammei tu u tu Iran ta dungc bam tuang de. Missile azuh diu patmei ni kaniw tu country tu u kandih tu dungc rum bam tuang de. Tiki thu heikumhmei khou sw khou lai diu patna tipuak khai bammei thu u kandih khat thu country samkan samkanna ataw ri re, rey khou ri re, azuh khana bo twmei ta kakhan e khan kang nai e. Kalam thu rey khou ri tu face to face chap chana ramei tei baanv to baanv, hand to hand chap chana swna tuang e na ataw thu kakandih khou country country khou dungc rum rih swna. Heikumna bomb tidai kaina computer khou sna na video games na kumna heikum bam tuang the. Heikumna rihmei azuh ni nai de, phut tuang soldier azuh ni nai de. Kaniw hei sinamei khe meic daihmei rui command swna katwn tei command swna tipat diu pat du pat du patna bam thena khou hei rihmei lek lek naimei kataanv taanv dam mak khe na se. Kummei tu tei rih hei ganv khat ganv nai ruina sw za bi dana kana ke tu tei. Gay the kummei tu tei Iran ruina sinswmei tuang drone lam khou guang dat khou. Drone samei hei aniu confuse sw bam nuh e, drone samei tabui cho pui ganv khou hei. Drone khou hei makhan kathumh nai. Number one khou thu attack drone twna kaw e. Mi hei suicide drone e na. Iran ruina sinswmei hei kamikaze drone sinsw e. Mi hei suicide drone e. Suicide drone samei kaba kiu thu tabui cho pui ganv khou hei mi tuang drone kahak khou hei camera nai the, machine kazat kazat fix rou ngam the. Mi tuang drone kahak khou hei bomb ni nai zu tuang. Kapumc bammei mi tuang target twn tei kabam computer khou operate sw kana mi tuang target twn keirouna karhana pukhay zut tuang ni. Hei tei suicide drone the, kapumc bam ti pukhay zut tuang. Hei the, kumna mi tuang drone hei kabam tu center tu guang de han mak khe. Mi hei number one the, attack drone twna kaw e, suicide drone twna ni kaw e. Ataw kazanc tatmei hei kamikaze drone sa e, Iran ruina sinsw bammei hei. Number two khou ruina tabui cho pui ganv khou hei drone tuang makhan hei armed drone twna kaw e. Mi tuang armed drone kiu thu tabui cho pui ganv khou hei mi tuang drone thu kara du suicide drone kumna kapumc bam hei tei kaina pukhay mak tuang. Mi tuang drone kahak khou ti hei bomb peyna fix sw rou tuang. Bomb azuh hei phungc guang nung ci mei drone khou ruina. Heikumna khou hei target ni nai ngam the, camera ni fix sw rou the, kage naimei guay machine hei fix sw rou the, technology kauh kauh ta fix sw rou the. Heikumna mi tuang drone ruina bomb phungc pat ngana, nang ruina tidat keirou nimei twn tei, target ta swlou nimei twn ti tidat keirou du kana, mi tuang drone thu u kabam thu center thu guang dat han tuang ni. Drone thu dat keirou du ka thena mi tuang target khou ta. Hei tei hei mi hei tabui kaw bo, armed drones twna kaw e. Mi tuang drone thu guang dat han dina ni. Katuang taanv ta luai e tu tei. Mi hei second tamei e. Number three tuang drone makhan hei tabui cho ta bi gan khou surveillance drones. Surveillance drones thu camera drone na de. Samei kiu thu, mei kiu thu camera na fix rou tuang de. Surveillance sw khang, samei kiu thu spy sw khang. Tau aniu guay film khou album namna drone hei patkuna conference dai dai khou drone hei patku bammei tuang drone zanc hei tabui kaw bo ta bi gan khou hei surveillance drone twna ni kaw e. Mi tei camera drone twna ni kaw e. Khou tu kasu kulai khat kazaumei, khou twn tei tamei ni khat fix roumei, tiki thu camera na de khou tei naimei hei. Hei tei drone tuang makhan kathumh nai kumna aniu hei news khou mpeyna ariu khang e. Israel ruina drone hei zu tha pat the, kumna Iran ruina drone hei zu tha pat the, phay padeih tha pat the, asei daw swna phay nei pathumh tha pat the tw bammei tei tabui si cho twna confuse sw bam khang e. Khou hei ai sarau kummei tuang list kathumh khou tei hei kazauh the. Suicide drone ne asei daw mpeyna sinsw na ni Iran ruina. Hei tei hei ta tabui kaw bo, attack drones twna kaw na. Tiki thu mei tuang operation khou hei drone bam nuh e, ballistic missile bam nuh e, cruise missile bam nuh e. Khusw kulai azuh hei gay gaymei Iran thu ruina kap pat pui ganv khou hei gay thu tikap pat tang mak khou ruina tipuak hei rey de twna sa e. Tabui ruina cho twpui ganv khou hei Iron Dome twna kaw e, akhat ruina THAAD twna kaw e, khat ruina baihbaihmei tuang air defence system ruina gay thu tipuak kai rey dut de twna sa na si. Israel Tel Aviv khou, Haifa khou, town azuh zuh khou keirau mak khou hei the. Samei kiu thu Iran thu ruina kap patmei tei Israel khou kei tang mak khou hei Israelmei tuang air defence system ruina example sa pui ganv khou Iron Dome ruina kap ku thek rey kana, kap ku thing rey kana Israel khou tikei rou makna kau thu tipuak kai rey de twna sa e. Gay thu, tiki thu gay thu kei the Israel khou ni upai makna. Iron Dome samei thu tabui cho twpui ganv khou hei missile bam nuh e, tabui bui rocket bam nuh e, kage naimei drone bam nuh e. Country akhat ruina country akhat kap khou kap pat pui ganv khou hei tikap pat tang mak khang ruina mei tuang Iron Dome ruina kap ku rey kana tipuak kai rey tuang se. Mei tei tabui kaw bo Iron Dome na. Kumna India khou Operation Sindoor khou sinswmei tabui cho twpui ganv khou hei Russiamei tuang S-400 sinsw na. Kumna Pakistan thu ruina bomb azuh hei, missile azuh hei kap pat pui ganv khou hei India khou tidai kei mak khang tipuak kai rey dut ruina kau thu ni. Hei ta ramhmei Iron Dome Israel khou kazanc tatmei mi hei kanak na nai tuang de, kandihmei guay ping bammei hei mei tuang Iron Dome akhat the. Hei the Operation True Promise 4 tuang lam hei kadai swna thu Israel le US kanei tei attack sw pui pui zaeng kadingna khum khang rammei tuang operation ne, Operation True Promise 4 tw bammei hei. Number 2 khou ruina operation zanc khat nai, mi kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei Gulf Retaliation Campaign twna kaw e. Gulf Retaliation Campaign samei tabui cho, adauh ruina mi hei launch sw tuang cho twpui ganv khou 28 February khou ruina March phau launch sw tuang e mi hei. Mi hei mi tuang operation hei kadai swna thow ta target sw tuang cho twpui ganv khou hei Gulf tuang country azuh naina, Gulf tuang country hei Persian Gulf samei duipui nai. Mi tintin lungc bammei tuang country guay ta Gulf countries twna kaw na. Iran the, Iraq the, Kuwait the, Saudi Arabia the, Qatar the, UAE the, Oman the, hei guay ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei Gulf countries twna kaw na ni. Mi tuang bam khou hei, mi tuang Gulf country khou hei bam bammei tuang USA mei tuang sibai camp azuh hei bam bammei tei attack sw khang twna launch swmei tuang Gulf Retaliation Campaign na. Tiki thu mi zanc hei officially twna thu mak e. Kumna khou hei Bahrain ta attack sw the, Saudi Arabia ta attack sw the, United States Emirates, UAE ta attack sw the, Kuwait ta attack sw the, Iraq ta attack sw the. Kalam thu mi bam khou ti hei sibai camp azuh hei naipui zaeng khou ruina tabui operation swmei hei Gulf Retaliation Campaign na. Mi tuang campaign bangc khou hei kaniw tuang target, kaniw tuang tamhmei khat nai. Mi kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei US ta support swmei tuang country thaylou, aniw hei han ni thu mak ge. US ta, US tuang military base ta tii bam khanlou bammei tuang country ning guay re, Bahrain, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Kuwait, Iraq, nangniw hei thay o, Qatar, nangniw hei. Aniw hei sw puni de, khou ta suai de suai the, suai suai mak ge, aniw hei thek makna kap pat puni de. Heikumhmei zaeng khou ruina US azuh bam bammei guay rui thau ban paru. Kumhmei tu tei aniw hei kumna kap bam puni de twmei tuang warning sign kumhmei akhat ni twna sa na. Kumna dira nai tini warning tikini Iran ruina US mei tuang military base ta lou bammei tuang country guay ti hei kaniw ti hei katumna kathau paru kumhmei tu tei aniw thu thek dat makna kumna bomb hei tingriu kumna riu kai bam puni the. Hei ta thaylou de. Nuh tei thau gan pathu hei de mi tuang warning ni Gulf tuang country azuh khou, Middle East khou, US ruina military base samei thu sibai camp bamloupui bam tuang country azuh khou hei warning tii bai kanina dura nai nganvna. Warning tiimei thu dura nai ni ramh khe, kahow rap khou ruina kumna bam tuang the. Mi tuang operation bangc khou ni, tabui operation cho Gulf Retaliation Campaign tuang operation bangc khou ni kaniw hei warning swna tii tuang the China. Kalam thu nangniw tuang country hei zu ruina US mei tuang military base azuh ta laalou pui zaeng khou ruina aniw taw ryanramei kei bammei hei mei ruina mak cho twmei ta ni nai tiimei tho. Kaniw ta katumna kathau gan paru twmei tuang idea da Iran hei. Military base samei thu sibai camp, samei thu USA mei tuang sibai camp the, samei ta de. Kumna USA mei tuang sibai camp azuh hei Kuwait khou, Saudi Arabia khou, UAE khou, Qatar khou, Oman khou, Iraq khou bam tina ci. Taw ruina number 3 khou Strait of Hormuz tuang operation hei tabui cho twpui ganv khou maritime disruption operation. Mi ta akhat ruina tabui cho bo twpui ganv khou hei door lock operation twna kaw e. Mei tuang operation rui the taw kandihmei guay hei ryanra bammei hei hei the. Kandihmei guay ataw hei ryanrana problem pat bammei hei ramman kung kuna thaudui na ramei na kungmei. Thaudui kung kani tu tei puan man ni kum ngam kani dina si. Transport kung puni, napman phou kung puni, pheiban phou kung puni, kazizi mumei puat phou kung dut puni na si. Mi hei tabui sw tin cho twpui ganv khou hei Strait of Hormuz khou hei Gulf tuang countries azuh, thaudui pat bammei tuang country Kuwait, Bahrain, ramei tei Qatar, hei nunc tuang country azuh khou thaudui pat bammei ti hei Iran ruina thing de si. Hei tuang operation nina mi bam khou tei important sw liangmei ataw hei mei tuang ri khou hei kandihmei guay khang important sw liangmei mei tuang part ruina si. Iran ruina mei tuang part hei thing ni the, mei tuang part khou hei ganv khatna sina takan ta nuh mak khe, takan kanmei ta attack sw thau rap si. Khou tina suaimei hei. Kumna seidaw luan hei jahaz dai daihmei puat phukmei tuang jahaz, thaudui phukmei tuang jahaz hei lu chaku bu tu guay ta attack sw na. Tabui thia attack sw cho twpui ganv khou kaniw hei mine sinsw e, sam kiu thu bomb tiipuak khai nuhmei tuang ni. Phuplou zutna tiipuak khai nuhmei tuang bomb guay ta mine swna kaw e. Kumna drones attack sw e, projectiles azuh hei attack sw, ruina attack sw e. Kumna duibui, duilhungc thu tat nuhmei tuang drones, duilhungc thu tat nuhmei tuang bomb azuh, mines hei guay ni sinsw e twna sa na si. Kumna Thailand mei tuang puat phukmei tuang ship tanganv hei attack swlou twmei thu ai gay bam e. Heikumna hei na ramh mak ge, India meipu mei tuang ship lungc khou kazauhmei mansei ganv khat ni thei kazauh e twna sa na si. Rih sw bam sini mi ta close, mi tuang Strait of Hormuz hei close sw mak ge tui tei problem nai hak ni twmei na kandih kun padeih khang. Climate tuang lam khou, geopolitics lam khou thu thay mak ki the, thaudui tuang luan khou thu problem hei nai hak ni thum mak ge. Ataw India hei karuang kabau bam thena ni, thaudui hei kung ku puni the twmei zaeng khou ruina. Taw kandih kun padeih hei ryanra bam khai the, tabui thiak sw khou cho twmei ta ni. Thaudui tuang barrel, thaudui bungc daihmei khou hei 80, 70 rupees na tii bammei tei asei daw ruan thu $100 hei tang ri twna sa na. Akhat tu 80 rupees sam tei dollar sa tuang e de. Kumna 20% hei thaudui tapat thu bammei tei ataw thu cut sw ka the hei the. Takan kan pei thu, takan kanmei thu zauc tu attack di thena taw e. Takan pra attack kisw ra, kisw ra, 19 attack sw tang sa ring cho. Ganv khat na sina taw ta bat bam kina mi ta mi bam khou ta. Heikumna hei na ramh mak ge, hei na ramh mak ge mi tuang maritime disruption operation khou hei tabui cho twpui ganv khou hei thaudui tuang infrastructure gay gaymei tuang, oil tuang infrastructure gay gaymei Middle East khou naimei ta nganv hei attack sw di si, target sw di si. Mi hei kaniw tabui tammei nai twna cho twpui ganv khou hei West mei tuang economy sei fail sw di khang hei the. Economic crisis pana kaniw hei ryanramei ariu duk khang twmei tuang tammei he twna sa e, Iran tuang idea hei. Mi tuang economy gay bam phau thu kaniw hei rih kumna sw bam nuhmei tuang chance ni nai. Kumna number 3, kumna number 4 khou hei Israel ruina tabui thiak sinsw bo, Iran ruina tabui thiak khou khum khang bat da cho twpui ganv khou hei mi tuang operation hei proxy operation twna kaw e, ramh mak ge tei regional militias twna kaw e. Mi hei tabui cho twpui ganv khou hei Israel, Iran tuang allied force azuh nai. Iran tuang, Iran ruina support swloumei tuang group hei peyna naina. Tabui group cho twpui ganv khou Hezbollah the, ai sa tang kan the. Kumna Hamas ki naina ni, Houthi ki naina. Khoutei Iraq mei tuang militias ni kan sek naina. Kadai swna Iraq tuang militias le, heikumna Hezbollah tuang group hei Israel le twna chap chana neih khat nung ni sengna dai sengna ka thena. Heikumna Hezbollah khou hei, samei thu Lebanon khou hei ganv phay saruk lu gay ni thei twna sa na si. Mei Hezbollah group hei Iran ruina support sw tuang na. Iran rui mi tuang idea sin sw tuang. Kaniw direct rih sw mak sin ni. Kaniw ruina support swmei tuang group tei support sw rau mana Israel ta sw du khang twmei tuang idea ni, tactic ni asei daw rana sinsw na. Mi tu tabui cho twpui ganv khou hei proxy operation twna kaw e. Mei tuang group hei thau cho twpui ganv khou hei Hezbollah tuang group Lebanon khou naimei, number 2 khou ruina Iraqi mei tuang militias hei the. Mi hei kumna group baihmei azuh ni khou hei kazauh de. Kumna neih khat nung video khou ta ai sa ni sa tang kan the. Iran khou hei protest swna bammei hei kalam factor akhat hei tabui cho twpui ganv khou hei Hezbollah, Houthi, Hamas kanu tuang group, ramei tei Syria kanu tuang group ti hei support sw e twmei zaeng protest sw e samei tei ni. Kalam thu mi ta support sw khou ruina billion, billion san sian tei kapui zaeng khou ruina. Mi tuang group ta support sw pui zaeng khou ruina economy sanction kei pui zaeng khou ruina kaniw hei protest sw e samei tei ni. Kumna kaniw hei Iran ruina kaniw group ta support sw, kumna training tiiloumei tei asei daw ran tho. kaganv guang the, heikumna Iran ta khamei ganv hei guang the, Hezbollah hei kathau taanv pui ta di the, heikumna group azuh kamei ruina support sw bammei group ni kathau taanv pui ta di the. Tabui swna Iran ruina Hamas ta, Hezbollah ta, Houthi ta support sw tuang cho twpui ganv khou hei Israel hei independence phang lap 1948 gay khou ruina Hezbollah, Hamas samei kiu thu Palestine mei nunc, Houthi kaniw hei Arabmei tuang country guay hei Israel ta zauczih bam tuang thena se, kumna marak rak khou conflict hei pat bam tuang thena. Heikumna Iran le Israel kanei hei 1979 khou enemy guan ta dik thena ni. Heikumhmei zaeng khou ruina Iran le Israel kanei hei rih direct sw khang sung thu, kata zauczihmei tuang country, kata zauczihmei tuang group Hezbollah, Hamas, Houthi kaniw ta support sw rouna kaniw ta rih tisw ngana Israel ta adang khang, Israel ta tisuan kai khang twmei tuang idea khou ruina Iran ruina support sw bam tuang na. Asei daw ruina ni kumna kaniw hei chance guang ta thena ni. Kumna last khou ruina tabui cho twpui ganv khou kaniw hei sinswmei tuang operation hei cyber and intelligence operation hei the. Mi khou hei ningting ningtingmei azuh, computer hei heimei azuh ruina cyber attack swna, kumna line tei information tei lalan lu khang ruina, ramei tei information tei tinuh mak khang ruina cyber attack sw chap chana Iranmei tuang hei heimei ruina sinsw e twna sa e. Kage naimei tuang machine system azuh tei hacking sw nga ni, kummei thei kai peyna sw tei information tilan lu khang ruina, information tinuh mak khang ruina, ramei tei kage naimei tei connect sw nuh mak khang ruina, target sw nuh mak khang ruina. Hei tei sei tuang video hei. Kumna last khou summary swna salou dat ni e. Operation True Promise 4 hei tabui khang cho twpui ganv khou hei US le, Israel le US tuang camp azuh ta sw khai khang mi hei direct khum khang patmei tuang operation e. Khat ruina Gulf Retaliation Campaign mi hei tabui cho twpui ganv khou hei US mei tuang friend nunc, US mei tuang allies azuh tei warning ti tuang e. Attack swmei hei US mei tuang military base azuh tei attack sw the tiki thu mi hei US mei tuang friend nunc tei, US le chunamei tuang friend country azuh ti hei warning swna ti tuang e. Khat ruina tabui cho twpui ganv khou maritime disruption operation samei hei tabui khang cho twpui ganv khou hei Persian Gulf khou thaudui phungc pat phungc khou bam ta thek khang, heikumna thaudui tuang problem hei tiipat khang, thaudui tikung khang twmei ta re, thaudui khat sina tira dam khang twmei ta re. Kumna number, kumna khat ruina proxy militia attack mi hei tabui cho twpui ganv khou hei kaniw rana, Iran hana rih sw nuh mak khe, kummei zaeng khou ruina kaniw tuang nunamei tuang, kaniw re chamnamei tuang country azuh ta re twna chamna rih sw khang. Example sa khou Hezbollah, Iraqi militias hei nunc tei. Heikumna last khou ruina cyber and intelligence operation. Hei hei tabui khang cho twpui ganv khou information hei laran du khang, information hei kunhamei sina la misinformation hei ti du khang, heikumhmei kummei ni. Hei thiak khou attack sw tei gay timei guayna ta tingku tei zaucroumei khang tei. Asan pou rih sw bam mani chonmei tei thay mak ge, khwan bam khou.